Seng. Woi, Cina. Ya ampun. Ini Korea, Korea. Korea mau perang kemarin. Sorry. Ay, sorry. Ya, lama. Pas tuh, tiga pas tuh. Tadi kalau dia masuk pertama, kas cambat saja. Seng, out, out, out. Bukan pelanggaran. Ya, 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 ya. Ikut tarus, kalah ikut tarus. Sabar dulu, sabar. Hei, hei, boleh. Hei, dua, tiga. Hei, tiga, satu, belakang. Sorry, kaka. Ini, ini, ini. Ini. Kanan atas, satu kanan. Lagi pada Engli. Maju, kerja, maju, maju. Jang pindah dolo. Datang. Yo, datang. Pandi, awas bola lari. Nih, kartu, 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 kartu. Kartu itu. Siap. Siap. Ini ambil lah. Kasih segitu. Ya, yang lain udah. Naik, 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 naik. Balik, balik, balik. Wasit, terjadi pergantian pemain dari HTK Putra 01, keluar 21, masuk 13. Maju, Jas. Ya, Bu, ambil duluan, Bu. Saya biarin. Ada beda tempo, kita kan. Egri, di bawah sana, Egri, free. Justin. Ya, main. Lebih bagus kaka bawa ke atas. Awas itu. Tinggi, tiga. Tiga, tiga. Dua-dua aja, Bu. Justin bale muka. Justin bale. Justin belakang dia, Justin. Justin. Lebih bagus bawa ke atas. Ya, gitu ya. Papa, tenang sa. Siap lagi, bola, siap saja. Satu, satu. Main. Ya, main. Jangan kencang. Ada wasit, ada wasit, ada wasit. Justin, pa dia, Justin. Justin, yellow. Justin, Justin. Tengah, tengah, tengah. Orang dua belakang, tiga, izin saya punya orang tengah. Itu ikut terus. Satu nih. Datang, datang, datang. Jadi ya. Datang. Oten, oten saja. Awas, eh. Salah lagi. Engli tutup. Engli tutup. 1 meter nih. 1 meter nih. Kiri, Engli. Engli, kiri, Engli. Kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi. Kiri lagi. Pas dulu. Wih. Tiga orang nih. Sini. Tenang, eh. 5 menit, 10 menit. Awas, awas. Babak pertama 5 menit, babak kedua langsung tukar kayak ada itu. 15 menit apa? Sudah. Kasih, deh. Tinggal ke atas, ke kiri, kanan. Pas, pas, pas. Justin. Ada, ada, ada. Baik. Kiri, kiri. Mati ya, kamu kah? Siap, mati. Hei. Satu, satu, satu. Oke. Justin, lebar kosong buat timbang ke sini. Satu, satu. Tutup bakal ini. Langsung. Justin, dua. Justin, siap boleh. Orang satu belakang, orang satu belakang. Semangat, semangat, Justin. Bola dalam, teh. Balik, balik. Jangan, jangan, jangan. Ya. Dewa, taruh cepat. Bale, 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 kas kacil. Dua, dua, punya dua. Ini kuat. Tinggi lewat, tinggi lewat, tinggi lewat. Langsung dekat dia. Tati, tati, tati. Pandi, eh. Bale, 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 bale. Lari, dia pasti yang. Demikianlah babak kedua antara Gofariel melawan HPK Putra 01 dengan skor sementara masih sama poin 0-0.